Guys, nakoy pabagdo karong 2 PM. Nakoy pabagdok dek karong 2 PM pabagdok. Pa-share usa ko, pa-share pa ihatag nako. Pick up mo diri sa isa diri ana sa gusto ninyo. Pick up mo ani. Pa-share usa ani. Kana dali ra man nang mag-share ba. Then mag-like, sige. Sa gusto lang ani ha. Ginagmay lang pabagdukan 50. Oh, 260, 690. Oh, bantay mo ana ha, bantay jud na karong adlaw. Magbantay og buo. 662 395. Tapos 269995. So bantay ninyo na karong adlaw, especially anang 60 pair, then 90 pair. Or kanang 50 pair ba. Basta ang buo, maminaw mo ang buo bantay. Kay possible magbuo. So kana lang pabagdok ha. Ginagmay sa gusto mo pick up. So kana lang, good luck and bye bye.